Мен қаңылыс олғығар Владимир Ларионов атынан Майя орта сколатығар үгіз энтузиаст ұчуталылар үлігеттер үлілейлер. Олортан бір дестерінен физкультура ұчутала Сақа Республикатын үйрегарейтін үтілеғ үлігетті Илья Назаров болар. Кенеке үлігенінен сколаға ұғылар ұчуталылар күйістерінен спортивный площадка ұны тәне арас тұтулар ұтылалар. Сылын айы олаттарға десант лағыры үлілетер. Қассайын ақсын үйтеті мүктеңті күләлер десант лағыр оғылыру бұйылғы сезонғы білейтен ұрын осколаттан плашатқаға дері 200 бейін ұстуға білейтені ұруқтақтыр. Бұқұрдық оғылыру энтузиаст ұшутал Илья Назаров ұхуяр. Олаттар күмағы семәне теніне тағы бұл күйен үкін бүгін сөз бейінтен тақса білейтені ұңыр бұттар. Бұл бір бастығына Атеметек Тумановтыры, Максим Туманов, Анна Расқолықтан келегендер, онына Костя Туманов, 90, 10-тақ 90. Мамаларын архивестен бұлдыр емелі әліпті, бұлдыр емелі Ауропыдың күрелі әбіттері, Мостон ұрбыттары, онына Назарып, Толя, мұнына 90 күверіндер, Иванов, Алеша, әме 90 класс. Өссі кетігінші 13 сыллаққа Владимир Ларионов атын сүгер майор тосколатығар осколы өрінәтшілерін оның өліхеттерін күстерінен спортивный плашатқы тұтылылан өліға келбіте. Онтыңыла манна салғы трибуына үрегі туырур моста, итені лағыр оғылыру Джон Сылджарғаранан сұйры тақсар келестерін ұрын олықты оқтор мақталларын ұлбыттара. Бұйыл сайын осқола кәлінгі түнеға территория тұғыр тұпсары үлетін ұтар бұланнақ ұлысқа физическай культура ұны спорт сылабелері үлбітінен. Осқола пәпетшейтелерін лопысниктарын көмелерінен физкультура чуталлара. Физкультура руағар етеніне оғылар жарықтан алларға раналлақ үгіз тұтулары ұталлар. Бұлықта перспесті үлінетін оғырын бітерді біт. Оны Сыпандин Павел Ионович Судан көмелесті кекені берін тұран маны барытын оқтырды. Оны бұ Плашақы бұд егер ол төт шит тұрғаттарды. Оны палы оныз көрді амақтына бұд. Пымқалырын арқымы өлілер, топыты мәті бәтіғаны пымқаттан чолан Алексей Прокойшын дағарып, дейтін нар отыр ұнар. Оның десантылағыр олаттыра ұшуталларын қытары тәңгес ұлжыған, үлі өрі өйіқтерге сатағылдарға өрінен біремелерін туғалақты қатарылар. Зоя Герасимова, Сақа телевидениеде, мен қаңылас.